Makoyo-koyo. Baru kemarin ini saya. Baik. Lagu pembukaan, lagu umat. Kemudian dilanjutkan dengan Koor KAK Stasi Tambunan. Kemudian persembahan lagu umat dilanjutkan dengan KAK Stasi Tumbang Datu. Kemudian pada saat komuni didahului oleh lagu umat, dilanjutkan dengan koor dari Stasi Tambunan, kemudian koor dari Stasi Tumbang Datu. Lalu sebelum berkat atau sebelum lagu penutup, keluarga besar. Dan sekali lagi supaya kita dengarkan dengan baik. Lagu. Salama' sitammu mali'. Paiman sidupa kaboro' lan te inan kamarintinan. Dikua dio mai gereja, torro mekatabe'kan lako angganna to tongkon lan te inan kamarintinan, dikua tatorro rapa'mo massola nasang, tasita'tampa sangmerisan, anta popennolai tu diona kamadusenanta massola nasang, la unnanta'i, la umpassambayanganni iate diona to matuanta Yosef Rampan, na dao diparanduk, torro mekatabe'pakan lako olona to parengnge' lalanna te tondok, la bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana lembang. Mekatabe'kan lako lo mala'bi'na Bapak Pastor, Bapak Prodiakon, Dewan Stasi Hati Kudus Yesus Tambunan, Stasi Tumbang Datu, sia mekatabe'kan lako olona to ma'parenta, Bapak Kepala Lembang, Kepala Lembang Tumbang Datu, sia mintu' sangsitoean mangutena lan kaparentan. Ketua panitia sisola sangayokana lan te patiran sangka', sia mekatabe'kan lako torroan kiponene'na, kipoindo'na, kipoambe'na, siman lako sangsiuluran massola nasang tu pada-pada tontong napakaboro' sia la namase Puang To Tumampata. Dikua tatorro rapa' massola nasang, Taparandukki te jona ibadah Misa Requiem sekaligus perayaan Ekaristi. Tu la napimpin pekabaranta Bapak Pastor lan te makaroen totemo. Na attu disorong lako kalena. O Puang, Kupalulungan. Sentilan nomor 1, kita nyanyikan satu ayat, kemudian disambung pun dari KAK Stasi Tumbang Datu. Lan sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Amin. Denno upa' anna Puang Matua Ambe' tu mangka umpamalimbangun Yesu Kristus dio mai kamatean, ussorongan pa'pakatana sundun lan kapatonganan lako kamu massola nasang. Tonganna tongan kukua mati', iatu gandung sanglise' ke tae' natobang rokko padang namate, tontong bang sanglise'. Apa iake matei, memba'ka' tu buanna. Sangsiuluran sola nasang, sipulungki' makaren totemo. Sitingayo kamadusenan, untongkonni allo leko'na inde siulu' ba'tu ambe' Yosep Rampan. La'bipa tu kita tuona umpatarru' katuoanta, belanna tae'ki' la nasa'biangan Puang. Puang Yesu Kristus, Kamumo tu rampo umpamaleke to ri'ta bannang penaanna. Puang, kamaseikanni. Pa'basan lan mai sura'na Rasulu Paulus lako Korintus. Sangsiulu' sola nasang, pengkilalai kupaissanangkomi rasia kumua, iate kita sola nasang tae' tala ussawai lino, apa dipopembali nasangki'. Attu sattu'ri sangpekkapidian mata to ke ma'katampakanna oni tarompe' pua, belanna la dipannonni tu tarompe' pua, na dipamalimbangun tu mintu' to mate, umpotampa-tampa tala nasanggang, na kita te la dipopembaliki'. Belanna tae' nasalai te tampa la sanggang, tang la unnangkaran tang la sanggangna. Sia iate tampa la mate tae' nasalai tang la unnangkaran tang la mate. Apa ianna angkaranmi tampa la sanggang tu tang sanggangna, sia ianna angkaranmi tampa la mate tu tang la matena, maneri nalambi'i te kada disura' nakua, Naampelo'mo kapataloan tu kamatean. E kamatean, umbamira tu kapataloammu? E kamatean, umbamira tu pasui'mu? Iatu pasui'na kamatean, iamotu kasalan, na iatu kamatotoranna kasalan, iamotu Sukaran Aluk. Apa kurre sumanga'na langngan Puang Matua, pataloan tete dio Puangta Yesu Kristus. Susimoto tu kadanNa Puang, kurre sumanga' langngan Puang Matua. Ada Tuhan, ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Tuhan, ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dari jurang yang dalam aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan. Dengarkanlah Ada kasih setia, Dia banyak kali mengadakan pembebasan. Tetapi pada-Mu ada pengampunan, maka orang-orang takwa kepada-Mu. Pada Tuhan ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Lebih daripada pengawal mengharapkan pagi, berharaplah kepada Tuhan, hai Israel. Sebab pada Tuhan ada kasih setia, dan Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dialah yang akan membebaskan Israel dari segala kesalahannya. Pada Tuhan ada kasih setia, Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Tuhan sertamu. Dan sertamu juga. Inilah Injil suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Pada waktu itu Yesus berkata, "Telah tiba saatnya Anak Manusia dimuliakan. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya, jikalau biji gandum tidak jatuh ke dalam tanah dan mati, ia tetap satu biji saja. Tetapi jika ia mati, ia akan menghasilkan banyak buah. Barang siapa mencintai nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa tidak mencintai nyawanya di dunia ini, ia akan memeliharanya untuk hidup yang kekal. Barang siapa melayani Aku, ia harus mengikut Aku, dan di mana Aku berada, di situ pun pelayan-Ku akan berada. Barang siapa melayani Aku, ia akan dihormati Bapa. Sekarang jiwa-Ku terharu, dan apakah yang akan Kukatakan? Bapa, selamatkanlah Aku dari saat ini? Tidak, sebab untuk itulah Aku datang ke dalam saat ini. Bapa, muliakanlah nama-Mu." Maka terdengarlah suara dari surga, "Aku telah memuliakannya, dan Aku akan memuliakannya lagi." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, la'bi-la'bi rapu masussa. Ianna malambe-lambe te khotbah, da' mipasalana. Pasalai tu operator sound system. Saba' melo dirangi. Iamoto na budamo gereja dibokoi tu sound system, nasaba' buda pastor ma'khotbah panjang. Ianna te tu sound system ya kondi, tapi ianna melo to kalando-lando, saba' taporai duka rangi gamaranta sule. Dan sebenarnya ada teks Injil bahasa Toraja, tapi karena Pak Yosep Uring tadi sudah baca bahasa Toraja dan dia lebih Toraja dari saya, maka saya baca yang bahasa Indonesia supaya tidak kelihatan kalau Yosep Uring lebih pintar bahasa Toraja dari saya. matuangku sia siulu' sola nasang. Di awal perayaan tadi, Pastor Paroki sudah memberikan penegasan tentang teologi hidup dan kematian serta penyelamatan Allah. Ne rampan tatandai kumua tonna allonapa, tonna mangurapa, orangnya gagah, tampan. Ia tak hanya tampan dalam penampilan ragawi, fisik, tetapi yang saya kenal, dia juga terampil dan tampan dalam hidup berelasi dengan kehidupan yang harus di-share, diabdikan kepada sesama, tentu dengan kemampuan dan kapasitas yang ada. Ini Ne' Situruk adalah orang-orang yang dikua masiri'ki'. Ke te tarampoi, ke denni patu napatu te keluarga. Sehingga saudara-saudara, ini semua menjadi tanda ada kerinduan di hari kematian. Sebab apa? Sebab peristiwa kematian seseorang itu bagaikan peristiwa wisuda. Dan itu menjadi berita di seluruh lapisan bumi ini, dihadiri oleh lebih 100 kepala negara. Tanda apakah itu? Tanda bahwa yang meninggal ini bukan orang sembarang. Orang yang telah menyerahkan seluruh hidupnya dalam suatu pengabdian kepada kemanusiaan. Tetapi semua itu terjadi, saudara-saudara, justru ketika yang bersangkutan itu meninggal dunia. Atau akhir kehidupan kita, saudara-saudara, saat kita diwisuda dalam suatu yang telah kita lalui. Ternyata, saudara, mampu kita melakukan orang di dalam diri mereka. Seperti dikatakan dalam Injil tadi, jika biji gandum tidak jatuh ke dalam tanah, ia tetap sebiji saja. Tetapi ketika ia jatuh ke dalam tanah dan mati, ia akan bertumbuh dan menghasilkan banyak buah. Di situlah arti kehidupan. Kalau kita bertanya, apa artinya kita hidup? Sesungguhnya, saudara-saudara, tidak lain adalah kesempatan untuk berinvestasi. Kesempatan untuk menanamkan modal kehidupan kita. Investasi dengan menanam modal entah di bank, kita sendiri terletak di dalam pemberian diri, kata-kata yang teratur dan wajar, merasa disapa dan dihargai. Itulah investasi kehidupan kita. Ada banyak hal yang akan hilang dan kita oleh waktu, bernama sentuhan yang dialami oleh orang, layanan kita melalui tindakan-tindakan konkret kita, di mana orang-orang yang merasakan itu merasa diterima, merasa dikasihi. Beberapa waktu yang lalu, saya mengulang kisah ini yang datang berziarah di Pusat Ziarah Keluarga Kudus Nazaret Sapak Bayo-Bayo. Satu tempat yang harus dilalui Dan tempat itu bernama Tombonan. Belulang, entah siapa pemiliknya, ada mungkin ratusan tulang belulang tengkorak terhambur di situ. Ini mereka semua dia. Salah seorang bapak bertanya, "Siapa?" Tidak ada jawaban yang pasti siapa mereka ini. Ada yang mengatakan kemungkinan dari Ra'badian di kampung ini lewat cerita nenek-nenek Spanyol. Tapi ada juga yang mengatakan mungkin korban dari daerah-daerah pesisir, sehingga banyak yang menjadi korban, dan seterusnya. Mana yang dulu cantik? Dan semua mengatakan, tidak tahu lagi yang mana. Ibu bapak, apakah masih bisa bedakan mana dari antara mereka ini yang kaya dan yang miskin? Mereka juga geleng-geleng. Saya katakan, ibu bapak dan saudara-saudara, itulah kesamaan kita. Tapi ketika kita sudah mati, kita sudah serupa semua. Kata-kata Yesus dalam Injil tadi, "Jika biji gandum tidak jatuh ke tanah dan mati, ia akan tetap satu biji." Yang akan menghasilkan banyak buah itu adalah orang akan benih-benih kehidupan, benih-benih pengharapan, benih-benih cinta di dalam hati orang-orang yang ia jumpai dan hidup bersamanya di dalam dunia ini. Kalandomo, kalandomo. Amin. Semoga Tuhan menyertai kita senantiasa. Aku percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Lako siulu', ambe', nene' Yosep Rampan, tu mendolo lambanmo. Lan pa'dioran masallo' mangkamo ia untarima banne katuoan marendeng, den upa' na dipasipulung lan kasiturusanna to masallo'. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Den upa' na iake attu katappuranna lino, iate ambe'ta siulu' nene' dipamalimbangun lan kamala'biran, belanna mangkamo ia umpamisa' kalena. Lako siulu' sia mintu' rapu tu mendolo lambanmo. Den upa' na Puang Matua untiro masei, bayangan misa' sola misa' lan kaparannuan kasalamaran. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Untuk keluarga sia mintu' lan tondok tu la umpana'ta'i te sara' katongkonan. Den upa' anna katongkonan mali' iate la umpabu'tu kaparannuan, to'kan lan kamadu'senan, sia rinding pala'kan lan katuoangki. Belanna Yesu Kristus Puangki. Tapasadiai tu penala'ta. Padamu Tuhan aku kupersembahkan hidupku. Kau pulihkan. perjalanan ini. Canda tawa denganmu masih menggema di sanubari kami, tapi semua telah berakhir. Kini semua tinggal kenangan. Kepadanya kita kembali. Tuhan, terimalah dia dalam kemuliaan-Mu. Berilah dia hidup abadi di dalam rumah-Mu. Tuhan, terimalah dia dalam kemuliaan-Mu. Berilah dia hidup abadi di dalam rumah-Mu. Guratan jemari-Mu kini terpatri menghiasi rumah-Mu. Nasihat dan fatwa-Mu kini tersimpan di dalam kalbu kami, tapi semua telah berakhir. Kini semua tinggal kenangan. Kepadanya kita kembali. Tuhan, terimalah dia dalam kemuliaan-Mu. Berilah dia hidup abadi di dalam rumah-Mu. Tuhan, terimalah dia dalam kemuliaan-Mu. Berilah dia hidup abadi di dalam rumah-Mu. Berilah dia hidup abadi di dalam rumah-Mu. Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, Tuhan, Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal. Sebab meskipun kami seharusnya binasa dan direnggut maut karena dosa, berkat rahmat dan kasih sayang-Mu, kami ditebus melalui kemenangan Kristus. Bersama Dia kami dipanggil kembali menuju kehidupan. Sebab itu, bersama kekuatan surga dan demi keagungan-Mu, kami senantiasa memuliakan Dikau di bumi dan tak henti-hentinya berseru, Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa, surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan, terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah Tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Vokal, stensilan nomor 5. Jikalau gandum tak jatuh di tanah, tetap bijinya satu tak berbuah. Sesungguhnya Yesus sudah mengatakan, jikalau mati akan berbuah. Puang Matua Ambe' masallo'. Ma'kurre sumanga'kan mati' di kalemi, moiraka kilan kamadusenan. Belanna kada madatummi tu mangkamo kirangi, sia katumimburan masallo' tu mangka kitarima. Dennopa naulendui kamapa'diranna Anakmi Yesu Kristus. Iate siulu' ambe' kikamasei Yosef Rampan. Dilendokan dio mai pearra'na kasalan sia dianta' mentama kadatuammi. Anna susi dukato tu kami tuonapa la tontong mirinding pala' sae lako attunna duka kimennolo mati' di kalemi. Ma'tete lan Yesu Kristus Puangki. Siulu' sola nasang, tapaupu'i te kamenombanta, anta palaku passakkena Puang Matua. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. O Puang, benni kapelayoan masae lako sia passitaranakki arrang maseromi te siulu' ambe' kikamasei tu mendolo lambanno. Dennopa anna unnisung sisola kamarampasan lan banuammi. Dennopa na Puang Matua to Makuasa umpassakkekomi, Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Sangsiuluran sola nasang, malemokomi, sundunmo te kapemalaran masallo'. Bila kuingat candamu, bila kuingat jasamu, tetapi sayang semua telah tiada. Tenanglah tanah ini. Ayah, aduh ayah, kau pergi tinggal kami bersaudara. Ayah, aduh ayah, kau pergi untuk selamanya. Masih terasa belaimu, masih terngiang suaramu, tetapi sayang semua telah tiada. Terkoyak rara kegelapan, terkenang kami cintamu, terbayang kami kasihmu, tetapi sayang semua telah tiada. Hanya namamu di hatiku. Ayah, aduh ayah, kau pergi tinggal kami bersaudara. Ayah, aduh ayah, kau pergi untuk selamanya. Masih terasa belaimu, masih terngiang suaramu, tetapi sayang semua telah tiada. Terkoyak rara kegelapan, terkenang kami cintamu, terbayang kami kasihmu, tetapi sayang semua telah tiada. Hanya namamu di hatiku. Ayah, aduh ayah, kau pergi tinggal kami bersaudara. Ayah, aduh ayah, kau pergi untuk selamanya. Ayah, aduh ayah, kau pergi tinggal kami bersaudara. Ayah, aduh ayah, kau pergi untuk selamanya. Kau pergi untuk selamanya. Jona Kapenomban umpassambayanganni tu bombo mendetanna inde ambe' tapakaboro' sia mintu' keluarga tu napepatang lembang inde a'gan kamasussan, sekaligus mangka kiuntarima kalena Puang Yesu. Denna ma'pempissanna penyerahan pawai mata diong mai Stasi Tambunan, na ma'penduanna pawai matanna siulu'na lo' mai Stasi Tumbang Datu. Laki attuki sorong lako kalena. Pa'pentare pura naparampo sasiluang ki mai gereja, itu duka kita pake ente, ente. Ibu kadangki, dikua kami mai gereja, sola nasang, anak kampona, to mate dolo, dudukan merasakanni apa tu narasakan keluarga saat ini. Seterusna, kupawai mata te pawai mata kusorong, kukua nandi nasinna tatiro, sangadinna buana setelah tanggaran, kumua iatu kami mai Tambunan tontong mangkanni misa, karena kedeni sistem ini. Untuk kami terus semangat untuk keluarga tu tarimai te pawai mata iate. Dan untuk utara pakua di sini ada ta tire, na tera sama panganan pangan, buat sama buku tole, tapi iamo datangkan tu kami serante mai gereja. Io, salama' mabongi lako kita mintu' massola nasang. Apa dolo io mai to dikua tabe' lako lo mala'bi'na to siria dadanan sangka' sisaladan isungan pa'paelean sa'buran to parengnge'. Sia tabe' lako lo mala'bi'na to sitaranak aluk mellao langi' sisaladan sangka' massondi Batara. To tang mekabo'yo sau' lu rekke umpatale ambun, kada masero pindan dao kuli'na padang, sa'buran Bapak Pastor, Bapak Prodiakon, Bapak Pengantar, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, kedenni menjoren lante mabongi totemo. Sia tabe' lako to diporana kalando, dipolamba paonganan. Naposussarean sarrona to buda, sa'buran to ma'parenta randuk dao mai madoanna landa' tama te tondok. Sia tabe' lako pantaranakna tongkonan, panglolloanna to dolo dipotodolo, sa'buran pekamberan, pekaindoran. Lalanna te tondok la bu'tunna io mai pira-pira pentutuan lipu. Sia tabe' lako ketua dewan stasi tu mendioren lante makareng totemo. Sia kikua tabe' lako mintu' rapu masussa tu napebatang lembang inde ka'tuan suna'. Makalima'na lako kita mintu' massola nasang. Tu rampo tongkonni allo lekona inde dao nene' batu ambe'. Tu puramo nakabe ampang to buang to menggaganna, lan mai kombongan sia lan mai pa'rapuan, kikua tae' kipasala rinding ke pelepo'na manangnga banua, mintu'na kipessimanni Ucapiki pekatabe. Apa dolo io mai la kisorong te tanda kebersamaanki lao mai kami mintu' umat Stasi Tumbang Datu. Dikua anna la ditiro tu sinna lambenna la tae' naganna sangabuku, sangabuku tole ba'tu misa' kilo golla. Apa dikua iamo tanda kebersamaanki, apa tu narasakan keluarga turu' kirasakan, keluarga telah kehilangan salah seorang nenek ba'tu bapak, kami juga kehilangan salah satu umat dari Stasi Tumbang Datu. Dikua, salama'komi ambe' male mentiro lindo Puang to menggaraganna tama kadatuan suruga. Denno upa' na iatu mintu' anak ampo tontong naben pa'pakilala dio mai mintu' to ma'rapu sia penghiburan dio mai Puang Matua. Jadi umbai iamo to tu kiparampo tama tangngata massola nasang, kukua ke denni mani buangan kadangki tibaen binga tilengko pamisakan. Indekanni mangaku komba belanna tang popukanni. Pia-pia pa garangki pola papendaunangki, ke denni pagarrikanni, na la kisorongmo tu pa'uai matangki lako wakili. Salama' mabongi lako kita sola nasang. Umbai la langsung bangmo kenna to menani, nakua la langsung lako repna. Kukua sola to balu, na kami sola 14. Sia kupoindo'na. Na mintu' kami to ma'rapu. Kikua pa'uai matanta, marintingta. Tu nangka kitarima, ullendui kamisaranna sangsiuluran dio mai Stasi Tambungan, na sangsiulurangki lao mai Stasi Tumbang Datu, kikua kitimang ma'bulo lolo, kirande ma'ao' tang kelesoan. Passambayangangki ri, pangandoki ri, denno upa' nara'pak-ra'pakna To Tumampa dao tangngana langi', la tontong mempayan lako kita sola nasang, anta ma'pamamatoto' lan te tondok lan te lino la umpatarui tu katuoanta tu napa'dengnga siapa Puang To Tumampa. Jadi umbai padamo to tu la parampo, kurre sumanga' sangadinna. Iamoto tu penyerahan pa'uai mata, tu mangka nasorong pekamberan diong mai Stasi Tambunan, sisola pekamberan lao mai Stasi Tumbang Datu, na lako kalena kikua kurre sumanga'. Tamantengka tanalam tama loran mapennapa, iamotu ungkapan hati dari keluarga, tu la nasauran dengan hormat kisabu tu sanganna, tomatuangki Bapakna Ira, na lako kalena kisorong tu attu. Massola nasang. Tae' mukupettek kata bentu ta'diri de yuren saba' pekatawi kiala. Bongi melo, lako kita sola nasang. Iato jomai, ianna den to massambayang, dikua bisa rekuenraka badan sakka' ke denni to mate. Iapi kukampai ke ketua panitia. Kukuami, nakuami tau na ma'apari mitampian. Kukuami, namoi metta'du-ta'duki' massambayang. Bainna tae' nala posalama' to mate. Apa susi mai to? Na den attu uyoren, na dibasa tu 2 Makabe pasal 22. Tu nakua, iatonna sirari tau na mate, den tu misa' tu tuonapa male urrampun seng, anna passambayanganni tu to mate, dennopa na diampuni tu sala budanna ditarima lan suruga. Kukuami pole, dennia pole battuananna tu umpassambayanganni to mate. Jadi ianna den susinna te mai biasa mo ioren, saba' kukua den battuananna. Napasalama' ia pole to mate, bisa diampuni sala budanna, bisa duka napasalama' ke tapassambayanganni to tuo. Jadi totemo tatiro sola nasang. Rampo tu pastor nalando lalanni lao mai paroki, tae'ra napassanan tengko namanna, tapi umpengkaro toi kadanna Puang Matua, kumua naparallu la napassambayangan tu umatna naposalama'. Tae'mo nakilalai tu uran, tae'mo nakilalai buda sara'na, apa na malepa rampopa. Susi duka dewan stasi sola umatna, ma'bongi-bongi, tang mekabo'i, anna rampo. La stasi Tambunan, la stasi Tumbang Datu, la stasi Boro. Den duka tu pekamberan, pekondoran, ma'bongi-bongi rampo, belanna pengkarontosanna tu nakilalai kumua tae'ra anna la sia-sia pole ke la umpassambayangki to mate, belanna la naposalama', belanna tontong dikua kenna diampuni to sala budanna. Iamo pole to, sikua to marapu, pitu siulu'na to mate, misa' marettuo, apa buda rapunna, 14 anakna, anna sola da'dua patu nene'na ampona baine. Nakuami pole, belanna dipa'buda-budai sola nasang, rampo pen passambayang sene rampan, dikua to marapu. Kurre sumanga'. Pole paraya tu karampoanta, passambayanganta, dennopa iatu passambayanganta la membua melo, la naposalama' te keluargaki ba'tu keluargata sia ne rampan. Timang ma'bule lollong kirande ma'pole paraya. Pa'kaboro'mi ka menjoremmi te bongi totemo. Anna dina tongku rampo. Detelan lalu tamana' lan tang karampoan, apa kutiro dewan stasi sola anggotana Tambunan lan, kutangnga'-tangnga' la menani. Kukoyangku la mentama dako' rusa' to penaninna lan, sia umba duka la kukuan tandai, kumua melo to penaninna, iamoto kumallalekke alang inde tangngana lan. Nakua Pastor Korne, kende maikomi pakulainna Mateo. Apa madokkomo do, siomi tu kaum bapa lao mai Tumbang Datu, mellangan nakua la menani kan. Kutiro-tiro atau simalaku nasang yang kudo dako' te rusa' dako' atau penaninna. Kumallain de to lako. Tonganna bang, menani tu stasi Tambunan kaum bapa lannina, menani tu kaum bapa inde Tumbang Datu, anna toyangkan perangi to buda, na manassa kumua penalinna melo. Iakenna la dipasitanding, la juara nasang, apa tangia la dipasitanding. Kutiro tu kami bapa to malapu nasang, kukila lekkot bana pastorina, kumua iate ne rampan to malapu, na male patale bati'. Kukuami iato to menani nina to malapu nasang, baina den duka ia tu pa'pasusi. Anna to lepa na rampo duka tu noka ditalo tu kami ibu, Stasi Tambunan, Stasi Tumbang Datu, sia keluarga. Setonganna ta'mu kila tandai laki pokada to ma'rapu. Umba laki kua. Tangkur sumanga' te penalimmi, saba' tangkissa menang. Iakenna lisuang marakka, pemaina disiapa manarang, saba' napannannangkanni sane rampan tu pa'marakkan. Ta'pa na manarang to mamarakka Tumbang Datu, Tambunan, na manarang. Iamo pada totong ki ma'misa, nakuami andio mamarakka, kua iamo tatunda na mamarakka. Ta'pa to manarang mamarakka, na mamarakka mo na ta'mi la mamarakka, akhirnya dipadentu to mamarakka. Bayamo na kita Stasi Tambunan, Stasi Tumbang Datu to, anna menani-menani tongan, belanna nakilalai tonna tuo pasane rampan na pamarakka mintu' tau kedenni parallu. Bai mekutana kami sola nasang. Iamo to ki kurre sumanga', iraddu pole paraya, ti mama bulo lalong, ti mintu' tau penanimmi bulo lalong. Apa mbai dengkomi mekutana, terutama mungkin pastor paroki, nampa denni tu sara', Bapak Yoi, Bapak Ira jadi ketua panitia. Bayaku ketua panitia dete, da'dua tau suara, Pong Cici sola Pong Yani. Saba' iate tau da'dua, ianna den sara' ba'tu den penggauran, kusuanni napogau' bang. Na suana pole terpaksa kuturu', iakenna la miala la suana mbai kukua siapa, dake tau seng. Iamo to, tu kita lan tondok kumua, ta' ia naden la dikobangri kumua natunduina tau, ba'tu ma'pesua bangriki, tapi tontong kia kumua ianna den lettu na nasuaki tau, ba'tu den parallunna tau, tapogau'i, la na iamo hakikat kehidupan lan masyarakat. Ta' nikobang kumua, akupi, akupi dan seterusnya, tapi ianna den palandino, na la tontong ia sikilalan, na la tontong ia situnduan, na la tontong ia sipakilala. Saba' nakua tu to kinaa, ianna den passalongi te kuli'na lino, nang la tontong kia biasa sala. Na setonganna ia duka dorongna. Ia tong kubitti patonnanu sibabangna te sianerap. Biasa kusua ma'marakka ia tangnga lalan, ma'marakka. Apa mbai nakua tu batina ba'tu rapunna, ma'apai namorai. Iamo to misa' duka, ia tong kubitti pakisibabang, ianna kusi ma'marakka, ko ma'marakka mo ia tangnga lalan. Missa'mi sola nasang. Situru' to napokada Pastor Kornel. Iamo to, na ianna denpa ussalongi te kuli'na lino, na manassa ia melo ke umpandangi. Kada melo umpandangi, bulo sanglampa, umpalenniki tau melo sia rapu. Jadi, iamo mintu'na to, nakuangki kuami te rapunna. Pitu siulu'na misa' marattua, tapi buda rapunna, kupokadamo nina, na iate nene'na disanga Ne' Situru', nangkamo kupokadang, kukua na bagianko disanga nene', na tontongkomi situru' lako mintu' tu rapunna. Jadi, la kikuamo ia kurre sumanga', sangadinna kamatean, tu karapasanta sola nasang. Lan te ibadah korban misa, kurre sumanga' lako pastor paroki sola pastor kon, tu nanta pimpingki, nantaki nina alan korban misa. Kurre sumanga' lako dewan stasi Tambunan yang umpasadiai tu mintu' te sara'. tu tamba te bongi, kurre sumanga' lako Dewan Stasi Tumbang Datu, belanna tontongpa ungkilalai wargana minna pendemo Tambunan, tontongpa nakilalai kumua wargaki. Kurre sumanga' lako kita tu rampo ma'bongi-bongi. Kurre sumanga' tu pa'wai matanta, kurre sumanga' tu passambayanganta, kurre sumanga' duka lako pa'tondokan tu rampo nina umpa'bu'tu tempon dio mai mulainna lantang, sae lako totemo, sae lako nina tu umpa'bu'tu Kamisa. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, tu ungkampai te sara'. Ta'pa kurre sumanga' lako to parengnge', saba' nangka tonna nangka parata ada' nina, nangka kukurre sumanga'. Ta'ani tole-tole bang, jama to na ta'amra kurre sumanga', ke mani ta'ki kurre sumanga', kupokadan saba' nangka nina tonna nangka parata ada', langsung kukurre sumanga'. Jadi jama to, ditole pa kurre sumanga' tu mintu'. Karena melota sola nasang, karapasanta, karampoanta, passambayanganta, na mintu'-mintu'na, tang kukuramo, laku durana pole sumanga'. Apa iate kami to ma'rapu pitu siulu'na sola rapunna, 14 anakna, na kirampona, kumua bati' to malili. Denni mani tengka ke'de'ki. Buangan randan dipudukki sola nasang, tang sipoinan mainanna, andi tapamajung batu. Tapannai melona, tasorong nang pamatua, apa pakkanni ki simisa-misa. Saba' yang kikua laki passambayangan komi, dako sule mi to passambayangan mi nina. Jadi tontong mi to passambayang simisa-misa, anna sunangka mi kina berkati, na ben berkat pastor nina, ta sule lako banuanta pukinale to berkat nina, dennopa, anta tole sitammu sangallo salama. Itole pa kikua denni mani to tengka ke'de'ki. Buangan randan dipudukki tang sipoinan inanna, kikua ia kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pai rampo randanna mo, pambaina den pala pokada, den perkalabiranganna di totolo. Tamara de ganna. Jadi ko susi mato, ikua kitole kurre sumanga' lako kita sola nasang, sangadinna kematian bongi melo. Iya, iamoto tu kada malina to ma'rapu masussa, tu mangka nabaenan torang to matuanta bapa'na Ira, na lako kalena kikua kurre sumanga'. Na lan te karapasanta massola nasang lan te mangka unnolai tu jona ibadah. Bendanna selaku pembawa acara, kukua tang palambi'na, tang paupu'na. Denni mani inde buangan kadangku, tipipa mata uase, lako tondon to batangta angke mairi'. Anta pamadiong batengmi massola nasang. Kukua lako timban tingayota massola nasang, randuk diong mai pala' lentekta, sae langngan lamba' beluakta, kukua pagarri'na. Belanna tang mitiro raka mai, tang ta'pari kamatammi. Aku te mapia padikka dadingku, mabola pa garagangku.